Koordenadór Festivál Múzika no Kultura Ataúru, Azevedo Marçal, ho ekipa atualiza servisu no progresu preparasaun Festivál Ataúru ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Festivál Múzika no Kultura Ataúru sei realiza hahú loron 21 to'o loron 24 fulan Novembru tinan 2022. Segunda-feira, loron 14 fulan Novembru tinan 2022, Koordenadór Festivál Múzika Kultura Ataúru, Azevedo Marçal, ho ekipa hala'o enkontru ho Prezidente da Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidente Aitarak Laran, Dili, hodi informa progresu preparasaun. Koordenadór Festivál Ataúru, Azevedo Marçal, hateten, objetivu husi eventu ne'e atu esplora identidade kultura no turizmu timoroan nian, hodi promove no proteje kultura nu'udar identidade úniku ne'ebé atrai turista sira husi rai-laran no rai-liur. Ita-nia festivál ida-ne'e mak, hanesan ohin ita-nia relatóriu ba Sua Exelénsia Prezidente katak atu esplora identidade kultura no turizmu timoroan nian. I promove no proteje kultura nu'udar identidade úniku Timor-Leste, ne'ebé mós bele atrai turista sira husi rai-laran, no mós husi rai-liur. Aleinde ne'e, liuhusi Festivál Ataúru hasa'e joven timoroan sira-nia kapasidade arte no kultura. Festivál ne'e sei iha atividade ualu, kompostu husi hahán tradisionál, hatais tradisionál husi munisípiu 14, no kompetisaun poezia, halai iha tasi laran no rai-maran, pintura no korál. Eventu ne'e hetan apoiu husi liñas ministeriais sira hanesan Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, MTCI, Gabinete Primeiru-Ministru, no mós parseiru dezenvolvimentu sira. Reportajen Prisca Sara, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.